Guillaume Maguier. Donc, pour ta première année dans le Var, Guillaume, une finale de championnat triplette, c'est beau. Quelles sont tes sensations? Ouais, c'est bon. On se connaissait pas plus que ça tous les trois. Oui. C'est un championnat, voilà, c'est un des plus relevés en France, donc forcément, c'est cool d'être en finale maintenant. Maintenant, voilà. faut la gagner. Il n'y a qu'une place pour le France. Ça, Bon, la Ligue est assurée, mais ce qu'il faudrait. La Ligue est assurée, mais bon, la Ligue, après, il y a encore du Oui, chemin. voilà. Donc, Bon. on va essayer de la gagner et puis se qualifier pour le France. Bah écoute, on te souhaite le meilleur, Guillaume. À bientôt. Merci.